Aruba ta exporta su conocimento den Reino. Nos mediador awor ta aporta y yuda nos pais ruman den Reino, Boneiro, riba e tereno aki mientras cu nan ta instala un propio mediador. Nos mediador ta eherce e funcion aki pa un tempo caba y ta spera cu pronto Boneiro por instala su propio mediador como cu e ta kere cu nan tin personanan capacita pa eherce e funcion aki. Ya di fin di aña caba e Aruba nos a haci peticion pa yuda e riba e parti di mediacion y dia 27 di mei m'a huramenta como mediador di gobierno temporal pa isla di Boneiru, pero nos a pone condicionnan mesora cu ta nos haciel, claro, trahando for di Aruba, nan tin cu percura cu tin un secretario y cu na e mesun momento nos a papia cu e dunador di trabou y e sindicatonan enan. I sigur esnan ku ta representá gobièrnu pa nos perkurá pa Boneiru mes yega na set up su departamento di mediashon. I esei nos lo hasi primordialmente awor ki nan si surgi algun situashon ku nos lo mester atendé, nos lo atendé, pero e idea prinsipal ta kon bo ta yuda prepará i koperá pa yuda prepará un departamento den kual nan mes por ta aki un par di luna kaba ya nan tin hendenan ku por asumí e responsabilidat. E mediador mester ta un persona cu conoce e tereno laboral pero tambe e realidad di e sector priva. Esaki segun nos mediador di gobierno.